Аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна Өбүгэлэр оонньуулара диэн уруокпутун көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өбүгэбит оонньуулара Сахалар былыр-былыргыттан кыһыҥҥы киэһэ хоноһо хоно кэллэҕинэ, көмүлүөк уотун сырдыгар хойукка диэри оонньууллара. Ордук сөбүлээн остуол оонньуутун Хабылыгы, хаамысканы, дьиэ иһигэр оонньонор хамсаныылаах оонньуулары, харах симсиитин, атах тэпсиитин, хардаҕас охторуутун, кулун куллустууру, оҕустар харсыһыыларын, сыалыһырдааһыны, күлүүстээһини, хары баттааһыны, өһөс торбоһу ойбонтон уулааһыны, халбас харатын оонньоон дуоһуйаллара, эттэрэ-сииннэрэ чэбдигирэрэ. Элбэх буолан олорон эрэ биһилэх кутуһан оонньууллара. Сайын сайылыкка тахсан мас тардыһаллара, хапсаҕайдаан тусталлара, куобахтыыллара, кылыйаллара, буурдууллара. Онно ким сымсата, быһыйа быһаарыллара. Өбүгэбит оонньуута ыһыах биир кыра-нара, түһүлгэтин киэргэлэ буолан билиҥҥэ диэри оонньонор. Ханнык да ыһыах мас тардыһыыта, хапсаҕайдаһан тустуута, атах оонньуута суох ыытыллыбат. Кыайбыт-хоппут киһи мүһэни ылара. Күүстээх, кытыгырас дьон туһунан кэпсээн номох буолан үйэттэн үйэҕэ кэпсэнэр. Өбүгэ оонньуутун кыра оҕотуттан саҕалаан норуот сөбүлээн оонньуур оонньуута буолла, утум салҕанан бара турар. Хабылык Хабылык боһомото суолтата биэс: суор, атыыр сылгы, таба, биэ, тый уонна ону тэҥэ биэһин биэс ынах, көннөрү мастар. Суор төбөтүгэр сулус курдук оҥоһуллар. Таба иһин оннугар кыра оҥуулаах уонна төбөтүгэр сэттэ кэрдиистээх. Атыыр сылгы ыҥыырдаах, төбөтө биэс кэрдиистээх. Биэ истээх, эмиийдээх, төбөтүгэр үс кэрдиистээх. Тый сылгы курдук быһыылаах эрээри кэрдииһэ икки. Боһомо хас эмэ ынаҕы солбуйар: суор уон, атыыр сылгы биэс, таба сэттэ, биэ үс, тый икки ынаҕы бас билэллэр. Баһамалуун көннөрү ынахтыын барыта алтыан мас бэлэмнэниэхтээх. Мастар уһуннара 20-23 сантиметр, халыҥнара сантиметр аҥаара, кэтиттэрэ баһамалар 2 сантиметр, ынахтар 1 сантиметр. Уҥа диэки олорор киһиттэн саҕалаан күнү утары эргитэ бараллар. Кини хабылыгы хомуччу тутан дьиэ үрдүгэр тиийэ быраҕар. Хабылык ыһыллан түһэн истэҕинэ, бары хабан ыла сатыыллар. Боһомону хаппыт оонньууну саҕалыыр. Кини хабылыгын барытын хомуччу тутан, уҥа ытыһын үрдүгэр уурар, 10-20 сантиметр үөһэ быраҕаат, ытыһын көхсүгэр түһэрэр. Төһө мас хаалбытын эмиэ үөһэ быраҕаат хабар. Хаппыт ынахтарын иккилии гына үллэрэр Бүтэһигэр биир ынах хааллаҕына бэйэтигэр ылан туспа уурар уонна уонна салгыы оонньуур, ынаҕа орпотоҕуна атын киһи хабылыктыыр. Боһомону соҕотохтуу хаба сатыыр. Өскөтүн хаптаҕына боһомо хас кэрдиистээх да соччо ынаҕы ааҕан ылар. Онтон боһомолорун туспа хабар. Биэс боһомону уҥа ытыһыгар уурар, өрө быраҕар, ытыһын көхсүгэр түһэрэр, хат үөһэ быраҕар, биир эрэ боһомону ортоку тарбахтан икки ардыгар кыбыта хабар. Бүтэн баран ким төһө ынаҕы ылбытын, боһомолорун кэрдииһинэн эбии ынах ааҕаллар. Элбэх ынахтаах тойон буолар, кыайтарбыт остуол анныгар киирэн олорор. Тойон остуолу үстэ тоҥсуйдаҕына биирдэ тахсар. Оонньуу бүтүөр диэри остуолу тоҥсуйбатаҕына, сүүйтэрбит киһи тахсыбакка олоруон сөп. Хаамыска Хаамысканы биир өттө балтараа сантиметр кубик мастан эбэтэр бил балык сиһин тоноҕоһунан оҥоһуллар. Ахсаана биэс буолуохтаах. Бу оонньууга хас баҕарар киһи кыттыан сөп. Биир хаамыска кэрдиистээх, ол баһылык буолар. Ыытааччы хаамыскалары үөһэ быраҕар, оонньооччу дьон хабан ылыахтаахтар. Кимиэхэ баһылык түбэспит ол саҕалыыр. Бастакы оонньооччу биэс хаамысканы уҥа ытыһыгар тутар. Биирин үөһэ, түөрдүн суол остуолга ыһа быраҕаат, үөһэ бырахпыт хаамыскатын хабар. Онтон биир хаамысканы үөһэ быраҕар, атыттары хамсаппакка эрэ остуолтан биири ылаат, үөһэ бырахпытын хабар. Хаалбыттарын биирдиилээн остуолтан хомуйар, бырахпыт хаамыскатын олорго холбуу уҥа ытыһыгар хабан иһэр. Итинник биир хаамысканы үөһэ быраҕа-быраҕа атыттарын ыһа. Быраҕаат, иккиһигэр остуолтан иккини биирдэ, үсүһүгэр бастаан биири, онтон үһү биирдэ, төрдүһүгэр түөрдү бииргэ холбуу хабар, бэсиһигэр биирдии хаамысканы остуолга субуруччу уурар, онтон барыларын биирдэ сотон ылар. Алтыс арааһа атын оонньооччу ыйбыт хабарга мэһэйдээх хаамыскатын хамсаппакка эрэ үһүөннэрин бииргэ, онтон ыйыллыбыт хаамысканы халбыйан ылар. Сэттис арааһа остуол улаханнык тыаһыар диэри тоҥсуйан түөрт хаамысканы биирдэ хомуйар. Хахсыһыгар оонньооччу хаҥас илиитин сөмүйэтин орто тарбаҕын үөһэ токуруччу тутан баран сүктэрэр. Орто тарбах уонна тойон эрбэх төбөлөрүнэн остуолга тайанар. Хаамыскаларын барытын уҥа илиитигэр ылар. Илиитин тиэрэ тутан, хаҥас харытын аннынан уган илиитин нөҥүө остуолга ыһар. Оонньооччулар мэһэйдээх хаамысканы ыйаллар, ону таарыйбакка эрэ бэһис хаамысканы хаба-хаба атыттары биир-биир тарбахтарын быыһынан таһаарар, бүтэһигинэн ыйыллыбыт хаамысканы. Ити курдук аҕыс төгүл сыыспакка оонньообут кыайар. Хаамысканы мүччү туппут, ыйыллыбыты таарыйбыт сынньанар. Оҕустар харсыһыылара Өбүгэлэрбит кыстыктан сайыттарыгар көһүүлэрэ биир кэрэ бырааһынньыгынан буолара. Атыыр оҕус айаатааһына, оҕолор аймалҕаннара, күөрэгэй ырыата, киһи-сүөһү үөрүүтэ барыта биир тыын буолара. Атыыр оҕустары харсыһыннарыы биир дьикти түгэнинэн буолара. Оҕустар кэннилэриттэн оҕолор харсыһа оонньууллара. Оҕолор оҕустары үтүктэн айаатыы-айаатыы, буору ытыстарынан хаһыйан, тобуктаан сылдьан кынчыаттаһан кэлээт, төбө-төбөлөрүттэн тирэһээт, харсыспытынан бараллар. Харсыһар кэмнэригэр оонньууну ыытааччы үс миэтэрэ сири мээрэйдиир уонна ортотунан сурааһын тардар. Харсыһар оҕолор сурааһын икки ардыгар туруорар, төбөлөрүн холботон баран «чэ» диэн хамаандалыыр. Харсыһааччылар эмискэ төбөҕө түһүө суохтаахтар. Өскөтүн бастакы оҕо иккис оҕону сурааһыныттан балтараа миэтэрэ тэйиччи үтүрүйэн илтэҕинэ, иккис оҕо кыайтарбытынан ааҕыллар. Көтөх ынаҕы туруоруу Саас нэһиилэ сылы тахсыбыт мөлтөх ынах кыайан турбат буолан хаалара. Хас эмэ киһи бэрт эрэйинэн туруорар буолаллара. Бу оонньуу итинтэн сиэттэн үөскээбитэ. Оонньууну ыытааччы биир киһини сиргэ олордор. Ол киһи уҥа атаҕын уллуҥаҕын икки илиитинэн ытарчалыы тутар. Илиитэ төһө уунарынан ол ытарчалыы туппут атаҕын чиккэччи тэбиэхтээх. Уонна илиитин ыһыктыбакка эрэ хаҥас атаҕар ойон туруохтаах. Өскөтүн оонньооччу үстэ төхтүрүйэн сатаан турбатаҕына, көтөх ынах аатын ылар. Бу оонньууну хамаандаҕа киллэрэн оонньуохха сөп. Өһөс торбос Аан бастаан муостаҕа икки сурааһын тардыллар. Онтон куһаак курунан эбэтэр сотторунан икки оонньооччу сөллүбэт гына төбөлөрүн холбоон ыга баайар. Кинилэр күрэхтэһэрдии туттан утарыта атахтарын 30 сантиметр курдук аччаччы тэбэн көнөтүк тураллар. Илиилэрин кэннилэригэр быраҕан сис тутталлар. Оонньууну ыытар киһи бааллыбыт соттору эбэтэр куһаак куру иккиэннэрин моонньуларыгар кэтэрдэр. Хайалара да тардыһыы кэмигэр төбөтүн төҥкөтүө, эмискэ туран тардыа суохтаах. Моонньуларын өлөрбөт гына иккиэн сыыйа тардыһыахтаахтар. Ыытааччы «чэ» диэн илиитинэн бэлиэ биэрэрин кытта тэбис-тэҥҥэ тардыһаллар. Хайалара тэтиэнэх да, ол бэйэтин сурааһыныгар соһуохтаах, оччоҕо кыайыы киниэхэ ааҕыллар. Оонньуу сылдьан хайалара эмит оҕуттаҕына, ол киһи кыайтарыылааҕынан ааҕыллар, кини өһөс торбос диэн ааты сүгэр. Ойбонтон уулааһын Күөлгэ ойбон алларан сүөһүнү уулатыы билигин даҕаны тарҕаммыт суол. Онон үгүстэр ойбон хайыарбыт уута олус ыраах чөҥөрүйэн сытар буоларын бэркэ билэллэр. Сүөһүлэр эрэйдээхтэр моойдорун уһата-уһата уулуу сатыыллар, сорохтор илин атахтарынан тобуктаан уулууллар. Итини бэлиэтии көрөн өбүгэлэрбит сүөһүлэрин аһынан бэйэлэрэ эмиэ эрэйинэн уулуур оонньууларын айбыттар. Сиртэн биир тутум үрдүктээх иһиккэ ууну толору куталлар. Ыытааччы оонньуу быраабылатын кэпсиир уонна кыттар дьону биир сиргэ туруорар. Бастакы оонньооччу уҥа илиитинэн хаҥас кулгааҕын эминньэҕин тутар, хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕын кэтэҕинэн уҥа атаҕын төбөтүттэн тутар уонна илиилэрин араарбакка аҥаар атаҕар туран эрэ төҥкөйөн, мас кытыйаттан уулаан ылыахтаах. Өскөтүн төҥкөйөн иһэн илиилэрин арааран тайана түстэҕинэ, оонньууттан туоруур. Илиилэрин араарбакка аҥаар атаҕар олорон үчүгэйдик төҥкөйөн уу истэҕинэ кыайыылааҕынан тахсар. Дьулурҕа оҕус. Бу былыр саха балаҕаныгар улахан мөккүөрдээх, сакалааттаах оонньуу буолар. Дьиэ хаһаайыннара туу, чохоон, эт, арыы манньалыыр эбиттэр. Дьиэ кэтэҕэриин сыҥаһатыттан ааҥҥа диэри күрэхтэһэллэр эбит. Ол маннык, биир модьу-таҕа көрүҥнээх киһи ааттаан, икки тобугунан уонна икки илиитинэн тайанан сиргэ турар. Киниэхэ ат сиһин хаптаҕай быатынан моойторук оҥорон кэтэрдэллэр уонна быатын алларанан, атаҕын икки ардынан ыыталлар. Быа төбөтүн эмиэ модьу-таҕа көрүҥнээх киһи тутар. Аттыы сылдьар киһи кэтэҕириин сыҥаһаттан аан диэки дьүккүөр, онуоха быа төбөтүн тутар киһи төһө кыайарынан тирэнэ-тирэнэ тардыһар. Күүстээх моойдоох уонна быччыҥнаах киһи иннин диэки дьүккүйэн кыайар. Тургутук боппуруостарга эппиэттээн. Бу оонньууга маннык тыллар бааллар: ыйдарыы, кутуу, доруопка, ньалҕаарыттыы, сымыыттатыы, добдугуратыы. Ынахтар, суор, ат, тый, убаһа. Ханнык остуол оонньуутугар оонньуур тэриллэр маннык ааттаналларый? Өбүгэлэрбит элбэх ынах сүөһүгэ сылгыга сыһыаннаах, кинилэр майгыларын көрдөрөр оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар оонньуулаахтара. Ынах сүөһүгэ сыһыаннаах оонньууларда ааттааҥ.